Syalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan i ja pe kita ringan. Sepe lenga sibenaken sermon kebaktin Minggu 22 Agustus 2021 enda, mari radu ras sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto kerina. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, i ja i bas lias ateNdu ras keleng ateNdu nandangi kami kerina, tetap denga Kam masu-masu kegeluhen kami. Tuhan, ate kami menaken kerna sermon kami enda, nusurlah Kam ku pusuh perukuren kami sekalak-sekalak, segelah kai si ibahas kami bas sermon kami enda jadi pemeteh ras jadi bakal man kami i bas kami melakuken pelayanan kami i bas ingan kami sekalak-sekalak. Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Bahan khotbahta bas wari enda ibuat i bas kitab 1 Raja-Raja 2 ayat si pemena seh peempatken. I jenda ibacaken kami man banta. Judul perikopna e mekap, Perintah Daud si Perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate, idilona anakna Salomo. Jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi, nina, "Genduari seh me paksana aku mate. Teklah janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa, gelah ku ja pe kam lawes sangap kam i bas kerina si idahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata asa ukur ras gegehna lit." I jenda, temata bas wari si sendah enda e mekap pedah sekalak bapa. Adina kita ngerana kerna pedah ntah pe pengajaren si ilakoken orang tua man anakna. Secara khusus kita bas minggu enda masuk bas minggu Mamre. Sekalak Mamre i bas mereken pedah man anakna, tentu pedah-pedah ntah pe pengajaren si iberekenna enda kerinana pedah si mejilai. Labo lit orang tua mereken pedah si la mehuli man anakna si atena guna ncelakai anakna enda. Labo ka lit orang tua si mereken pedah si la mehuli man anakna enda si atena segelah masa depan anakna enda hancur. Lang, otomatis kerina kita orang tua mereken pedah ntah pe pengajaren man anakta si mehuli kerina si ajari anakta enda. Sebab kai? Sebab kita memiliki harapan yang tinggi akan masa depanta anakta enda. Sebab kita menginginkan hal-hal si mehuli ngenca si terjadi man anakta enda. Nah, enda sue ras turi-turin i bas bahan khotbahta enda, ningetken kerna sada perentah ntah pe sada pedah sekalak bapa nandangi anakna. Pedah enda isehken Raja Daud man Salomo. I ja enggo igejapken Raja Daud bahwa umurna enggo metua. Makana idilona Salomo, iberekenna pedah-pedah ras pengajaren man Salomo, segelah i bas ndalani kegeluhenna enda, Salomo banci tetap erkemalangen man Dibata. E maka kai nina Raja Daud man Salomo? "Teklah dingen tetaplah ukurndu," nina. Enda banci sinen i bas 1 Raja-Raja 2 ayatna si peduaken. Kata "tek dingen tetaplah ukurndu" nina, enda me sada pengajuk si seh kal pentingna iakap Raja Daud si ipesehna man Salomo. Enda ipesehna rikutken kerina pengalamen-pengalamen ras penggejapen-penggejapen si enggo igejapken Raja Salomo i bas ia melakuken kiniteken si paguh man Dibata. I ja tuhu-tuhu enggo igejapkenna uga kelengna ate Dibata man bana, tuhu-tuhu simpar kal pemere Dibata man bana, e maka atena gelah Salomo enda ngikutken kinitekenna si paguh man Dibata. E maka, tapi i bas si e, lit piga-piga kegagalen si inanami Raja Daud enda. I jenda, i bas ia mendidik anakna, ia masih memiliki kegagalen. I jenda banci sinen, Abnon ia melakuken pemerkosaan man Tamar. E maka reh me Absalom melakuken balas dendam erkiteken Abnon enggo mperkosa Tamar, maka ibunuhna me si Abnon enda. E maka si ilakuken Absalom selanjutna e mekap ia melakuken pemberontaken man Raja Daud. Si erbansa Raja Daud enda harus pergi melarikan diri. I je banci siidah bahwa komunikasi Daud nandangi anak-anakna kurang mejile. pengajaren enda, langa ia masih memiliki kegagalan ia dalam mendidik anakna si mengakibatken kerina enda terjadi man bana. E maka, i bas enda kerina, enda ia sendalanen ras turi-turin Paulus i bas ia ngungkapken, turi-turin enda iungkapken Paulus man perpulungen Korinti. I jenda tuhu-tuhu tergejap kal bas Paulus, uga simparna pasu-pasu Dibata man bana, i bas ia nehken kerina Berita Si Meriah ku perpulungen-perpulungen Dibata, ku perpulungen-perpulungen Korinti. I jenda tuhu-tuhu igejapkenna bahwa i bas, walaupun dalam dia memberitakan kabar baik, tapi dia memiliki kesusahan, sampai ia ipenjara. Tapi i bas si e kerina, tetap denga ia mberitaken kerina berita-berita si meriah enda, tetap denga ia erkemalangen man Dibata. Maka kai nina Paulus man perpulungen Korinti enda ndai? "Usihlah aku," nina Paulus, i bas kerina kinisusahenna, i bas kerina perbeben si idalemina, i bas ia meritaken Berita Si Meriah, tapi tetap ia erkemalangen man Dibata. Janah tuhu tetap, tuhu-tuhu simpar pasu-pasu si ibereken Dibata man bana. Si jadi pertanyaan man kita kerina e me kap, kita selaku Mamre, enggo pa nge kita ngatakensa man anakta, "O anakku, usihlah aku bapandu," ninta? Kalak si enggo pang ngataken enda, tentu ia enggo sue perbahanen ras kai si icakapkenna. Enggo leben ilakukenna kerina hal-hal si mehuli, maka pang ia mbelaskensa man anakna. Ula kari si ajari anakta, "Nakku, rajin kam ku gereja ya, nakku," ninta, padahal kan kita sendiri la rajin ku gereja. "Nakku, rajin kam ikut PA-PA ya, nakku," ninta. Kita pe labo pernah pulung PA Mamre, labo kita pernah pulung PJJ. "Nakku, adi idahndu kalak si sangana perlu ia pertolongenndu, sampati ia, nakku," ninta. Tapi kita sendiri la pernah bere contoh man anakta enda. E maka, arah kisah Daud ndai, banci sinen kalak si enggo erkiniteken paguh pe man Dibata, banci denga ia mengalami kegagalan bas mendidik anak. Apalagi ka kita, si memang monce-monce denga dekahen perukurenta i bas muji ras mpermuliaken Dibata. Tentu kita harus lebih ekstra bekerja keras dalam mendidik anak kita. Karena selain kita mendidik anak kita, memberi pengajaran kepada anak kita, kita sudah harus terlebih dahulu memberikan contoh yang bisa ditiru dari kita, yang bisa ditiru anak kita. Karena setiap anak, ia pasti menjadikan orang tuana sebagai pedomanna i bas ia ndalani kegeluhenna. Makana lit, adi kita sungkuni anak-anak, ia lit rusur yel-yelna, "Ayahku pahlawanku," nina. Perban kai? Perban mbue kal perlakun-perlakun bapana si ngena atena, si mehuli perlakuan bapana e, maka ia menjadikan ayahna seorang idolana. Enggo mampukah kita menjadi idola man anakta? Em si jadi introspeksi man banta bas wari sendah enda. E maka pedah Raja Daud man Salomo si peduaken e maka nina, "Ikutkenlah kerina undang-undang ras pedah Dibata, seh asa ukur ras asa gegehndu, maka kerina kengasupen, maka kerina kesangapen ulih, maka kerina kesangapen si jadi ulih man kalak si tek man Dibata," nina. Enda banci sinen i bas 1 Raja-Raja 2 ayatna si peteluken seh ayat si peempatken. Enda sue ras bahan invokatiota bas wari sendah enda, e maka nina, "Untung kap kalak si erbapaken kalak bujur dingen si ndalanken perbahanen si bujur," nina. Enda seri bage Daud, i ja i bas ia tetap erkemalangen man Dibata, i ja bas tetap ia erkiniteken si paguh man Dibata, maka Dibata enggo iberekenna sada padan man Daud ras kerina kesusurenna. I jenda enggo tuhu-tuhu ituduhken Daud bahwa man Salomo, i bas ia mereken pengajaren kerna hal-hal si mehuli ras si payo, maka upah arah kerina pengajaren si mehuli ras si payo si ibereken Daud enda tetap berkemalangen man Dibata enda, e maka kedamen si jadi kinirajangenndu nina. E maka i bas enda ipetetap Daud me ukur Salomo, segelah ipajekkenna sada palas atau satu pondasi yang kuat di dalam kehidupanna. E maka dalam segala keadaan, dalam masa kepemimpinannya, dalam kehidupannya, ia tetap erpengendes man Dibata. Em, sada e ngenca adi kita erpengendes man Dibata, maka e ngenca si erbanca kedamen ras kemalemen ate si tuhu-tuhu si jadi kerajangenta. Bagi Daud, Dibata enggo mpadanken man Daud ras kerina kesusurenna bahwa ia bakal menjadi pemimpin bangsa Israel. Tapi syaratna kai? Adina ia tetap erpengendes man Dibata, tetap iikutkenna kerina pedah-pedah Dibata. E maka arah bahan khotbahta sendah, i jenda teridah bahwa peran seorang ayah e tuhu-tuhu penting. Peran seorang ayah i bas keluarga atau peran orang tua dalam mendidik anak e seh kal pentingna. Sebab cerminan orang tua yang sesungguhnya berada pada anakna. E maka ertina, sekalak bapa, ia tuhu-tuhu harus ngasup jadi usihen man kerina anak-anakna. Ia harus ngasup jadi contoh man keluargana. Harus ia ngasup jadi pemimpin i bas kegeluhen jabuna. E maka, la banci lang seorang bapa e harus tek dingen tetap kal ukurna i bas ngikutken pedah Tuhan. Lanai ia banci monce-monce, sebab bapa e me ia bapa rohani, ntah pe bapa jasmani man anak-anakna. Si jadi penutup renungenta bas wari gundari enda e me kap, kita selaku Mamre ntah pe selaku bapa. Enggo ngasupkah kita jadi sekalak bapa ataupun jadi sekalak Mamre si jadi usihen man keluargata ntah pe man anak-anakta? Bujur, radu ras kita ertoto. Tuhan, enggo idengkehken kami kerna kataNdu i bas bahan sermon kami bas wari sendah enda. Tuhan, Kam si ngajari kami kerina, segelah kai si ipelajari kami bas wari enda banci itetapken kami bas kegeluhen kami. La kami hanya jadi sekalak serayan si ngajarken man kerina perpulungenNdu, tapi kami selaku serayan banci kami jadi contoh i bas kami ndalanken kai bagi niateNdu jadi saja, Tuhan. Tuhan, tetap Kam si masu-masu kerina pelayanen kami. Iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.